Ibiza izicuku ngezicuku zabafundi zijikeleza kwiitafile ngeetafile ziqokelela ulwazi kubabonisa abahlukeneyo bonke befundisa ngezihloko ezinxulumene nokukhuselwa kwendalo. Umlawuli weMasazi Environmental Society uWandisile Lukwe uthi lo mbutho wasekwa ngonyaka ka-2023 ngenjongo yokufundisa uluntu ingakumbi abantwana abasuka kwiindawo zasezilokishini nasemaphandleni ngemicimbi yokukhusela indalo. Our primary focus currently is focusing on school children, which in primary schools and around Motherwell as a primary area yethu. Yes. So through these programs, the reason that we started uMasazi is that we want to include abantwana bethu that comes from vulnerable communities that are so excluded from such programs, that they become aware so that we are trying to tackle the situation that is there and is existing. So what we're doing now, we're going to deeper in the societies esibondoba zilityelwe okanye zihlelelekile, that abantwana to be aware of what is happening around them and why kubalulekile that they need to take part on environmental conservation and what is environmental conservation and how it impacts them positively and negatively. So sirani programs ezinjalo. Ulukwe uthi kule nkampu yeentsuku ezine abafundi abafundiswa kuphela ngokukhuselwa kwendalo kodwa bakwafumana izakhono zonxibelelwano, izobunkokheli nezinye kunye nokuzithemba. Uthi indlela abafundi abathathe inxaxheba ngayo ibonisa umdla omkhulu. Abantwana, they come from disadvantaged homes. Some of them, this is new. So they are quite very excited and it is quite impactful kubo nabo. Uyababona babanomdla and then they are very eager to learn about this. So in a way it does an impact. Even though we are focusing on environment, it also socially impacts them because some of them babona bane low self-esteem, abanye they don't know how to socialize with others, abanye they don't have skills ezithile. Here they are being taught ezo zinto. We're teaching them leadership skills, we're teaching them communication skills and how to be responsible and also doing the time management. So those are the programs that we're also convening throughout the camp. Omnye wabafundi bathatha inxaxheba kule nkampu kuntando yenkosi Ntshudu kunye noAthule Tyani. Bathile inkampu ibafundise kakhulu ngokubaleka kokugcina indawo abahlala kuyo icocekile. Apha ekhempini sifunde ngokurecyclisha izinto plus ne-air pollution, ezinto ezenzekayo apha kwi-environment yethu nazo zonke. Besinyuka namaphepha masibonise nasemakhaya ukuba nabazali bangayeki ukulahla nje apha phantsi, balahle imigqomo elungele namaphepha sizowalahla. Ifundisiwe mna ukuba i-plastic we sort by color and by number. Like number 1 is PET, number 2 HDPE, number 3 is PVC, number 4 LDPE, number 5 PP, number 6 PS, and number 7 is other. So ungakhulu ukuba makalahle on the right day umgomo, and I'm gonna teach my brother ukuba makayeke undibhulisha about my food. Omnye wemibutho ibithatha inxaxheba iwesa egxile kulawulo lwenkunkuma. uPearl Jonas uthi owona mngeni ojongene nomasipala waseNelson Mandela Bay kukulahlwa kwenkunkuma ngokungekho mthethweni kunye nokwanda kwamatyotyombe kwiindawo ebekumele ukuba zivulekile. Uthi ukuncipha kweendawo ebekumela ukuba kukhiwanga kuzo kunegalelo kutshintsho lwemozulu. People are dumping e-waste everywhere. Uba umuntu ubona ispace abonayo uba akho nto ikhoyo, it's either uba akafaki ibobosi uzawulahla inkunkuma. Zonke ezi zinto zinomthelela wengxaki kwezendalo, because if uzawufaka ibobosi, indalo kufuneka iphefumlile. Masiqale apha, indalo kufuneka sinazo open spaces where i-wild also can enjoy themselves, iintaka zikwazi ukutya. Uyabo, xa kuzawuba clustered zizindlu, zii-informal settlements, anditsho uba abantu abangakhela baza kwakhela. Yabo, but thina once we see an open space, sibona indawo yokwakha, sibona indawo yolahla inkunkuma.
which is it's not right, especially inkunkuma because sinabantwana esibakhulisayo abazawulahla and asiyijongi netype yenkunkuma esiyilahla nakwezi ndawo. Uyakwazi ulahla isirinji, uyakwazi ufumana ii-condoms, uyakwazi ufumana into nje ezininzi abantwana abazawuthatha badlale ngazo kanti zinobungozi. Omnye wababoniso bekho apha yiNoziqhamo Recycling esebenzisa iplastiki ukwenza izinto zokunxiba kunye nezinye imveliso. Omnye wabaseki balo mbutho uNosizwe Dingane uthi kubalulekile ukubafundisa abantwana besebancinci ngokusebenzisa ngokutsha izinto ezilahliweyo. Uthi oku kukwadala amathuba okwenza imali. Plastic sizenze iminqwazi neemethi, sikwafundisa nabantwana uba bangazilahli iiplastiki, xa beyothenga iiplastiki bazigcine. Zenza ezinto iminqwazi neemethi. iMasazi Environmental Society ithi injongo yayo kukwandisa umsebenzi wayo kuze ifikelele kuluntu oluninzi kwiphondo liphela. Lo mbutho ukwabongoza amanye amashishini nemibutho ukuba asebenzisane nawo ngokuxhasa ukuze uqhubeke uzama ukwakha uluntu olukhathalele indalo. Iindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguSisipho Mdiki, eGqeberha.